Good morning. Please kneel for the prayer to our Mother of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel, and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, hinitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan asin nautoban sa imong kabutan na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado, ikawa 27 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misa ngunyan ng mga intensyon, mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Chi Pranada, Mincao Undevilla, and for 28th birthday of Edmond Haji, dulot ni Edmond Haji and family,
Seringman, special intention to pass the physician licensure exam, dulot ni Nicola Febron, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for successful PLE, dulot Canoiles family, for physician licensure exam 2025, dulot ni Maria Carla B. Adornado, for Gia Montaliana to pass the exam, dulot ni Bing Montaliana and family, to pass the exam for medicine, dulot ni Rachel Ann Montano, to pass the exam, dulot ni Katrina May Olaguer, to pass the physician licensure exam, dulot ni Thea May Binigas, for financial blessings, dulot Kansarong Anonymous, for special intention for Daniel Javier Amador, dulot ni Don and Judy Amador. Sa mga minasunod na mga kalag, sa kalag ni Eduardo, dulot kay Mendoza family, ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Juan and Sergia, dulot ni Lian Rico Ubal, Karina, dulot kan Diskaya family, Manuel, dulot kan Ang family, Braille John, dulot kan Yantos family, and sa kalag ni Maria, dulot kan Sanchez family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya ito ang awit sa pagpuon. Sangarang ka nama sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninongan ni Kristo, kagurang nanta, pagkamot kan Diyos, si pagisumaro ka Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untaan sa mga kasalan, tangani magkani o kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisa Sa na lakos po sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamilbi sa kaguranan ng Diyos. Mayarak manlagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, Diyos sa kagurang na namimibig kami warasan sa ibang mga nasasangkuban na magugma sa danay na karahayan ng kalag asin hawak, asinan mamuraway, natabang Santa Maria, danay na Birhen, makaligtas sa kamundoan ngunyan, asin
makinabang kang daing tapos nakaugmahan. Huli kay Kristo, agurang naniyamos sa imong aki, kay iba mong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo. Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Joel. Olay nin kagurangnan, magbarangon ang katawohan, asin magturukad sa kaitaasan ni Yosafat. Huli ta dyan ako matukaw sa paghatol sa gabos na banwaan sa palibot. Kuahan nindo an asyab, tahinog na an anihon. Madya, magiling kamo, tapano na an gilingan kan arak, nagsusupay ang mga bugtakan, hulita dakulaan sa indang karatan. Dakul ang katawohan dyan sa daga nin kahatolan, hulita haranina an aldaw nin kagurangnan sa daga nin kahatolan. Madiklom ang aldaw asin an bulan, an kabitoonan dai magtatao nin liwanag. Dangan an kagurangnan makurahaw hali sa Sion, madadangog ang sa iyang tingog sa Jerusalem. Ang daga asin ang kalangitan magkukunog-kunog. Alagad ang kagurangnan iyo ang magiging sasarigan kan sa iyang banwaan, pailihan kan mga aki ni Israel. Dangan nindo mamimidbid na ako ang kagurangnan sa indong Diyos. Nag-ierok sa Sion, banal na bukid, asin magiging banal ang Jerusalem. Dai na pag-aagihan nin mga dayuhan. Sa panahon na iyan, ang mga bukid magtatagok nin mahamis na arak. Ang mga burubuklod magbubulos nin gatas. Magbubulos ang tubig sa mga sapa ni Huda. Dangan, maluwas ang sarong burabod sa harong nin kagurangnan. Asin riririhon ang daga nin Shittim. Marurumpag ang Ehipto asin ang Edom, magiging kadlagan. Huli ta linugad ninda ang mga aki ni Huda. Huli ta pinabulos ninda sa saindang daga ang dugo na dai maninsala. Alagad ang Huda magdadanay sa paman. Ang Jerusalem magkagurang man. Sisilutan ko ang pagpabulos kan saindang dugo, asin dai ako matugot na dai magbalos ang kagurangnan mag-ierok sa Sion. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tawong banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang taong banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang kagurangnan hade mag-ugma ang daga, ipag-ugma nin mga kapuruan. Panganoron asin kadikloman yaon sa palibot niya, katanosan asin kahatolan, an patindogan kan sa iyang tutukawan. Ang taong banal mag-uugma sa kagurangnan. An mga bukid natutunaw sa atubang nin kagurangnan, sa atubang kan kagurangnan nin bilog na kinaban. An kalangitan nagrorokyaw kan sa iyang katanosan, an gabos na katawohan kan sa iyang kamurawayan. Ang taong banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang liwanag magbabanaag sa mga matanos, asin ang kaugmahan sa mga malinig ang puso. Pag-ugma sa kagurangnan kamong mga banal, magtaonin kaumawan sa iyang mahal na ngaran. Ang taong banal mag-uugma sa kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus nagtataram sarong babae sa tahaw, nin katawohan, nagsabi sa langkaw na tingog, palada ng tulak na nagdara sa imo, asin ang mga daghan na nagpasuso sa imo. Si Jesus nagsimbag, urog na palada ng mga naghihinanyog, kantataramo ng Diyos, asin nag-uutob kayan. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. good morning po sa Indo. Inot sa gabos ining first reading taken from the book of Joel, the prophet Joel. Pikasabi digdian sarong lugar kung saan itong paghukom o paghatol gigibuhon. This might be in the religion of Judaism, so pagtubod kay itong mga Hudiyo bago mag-abot si Kristo, na kung saan arani duman sa sabi dating location kang kahadean ni David, no, or the palace of David. Maswerte man ako nakaabot duman say na sabi kang tourist guide, ini nga yaso pigasabi, pigtubudan kang mga Hudiyo na pag-abot kang paghukom or they're saying on the resurrection day, sa mga nakalubong ngayon duman, yung enot na mabubuhay. So, that's part of the Jewish tradition na igwanin resurrection, no? Kat ka nag-discussion baga si Jesus and Pharisees or Sadducees. Sarong grupo kayo nila nagtutubod sa ikaduwang buhay. Garo ini mga Sadducees. Kaya, siguro ang sabing nagtutubod sa ikaduwang buhay o the resurrection, ito po ng mga Pariseo. Kaya kung nailig nindo ang pelikulang Schindler's List, no? It's about the Jewish Holocaust. Subida baga duman si Schindler, no? Si mismong Schindler, no? Na nag-support o nag-hire kay mga Jews duman sa iyong kumpanya, and so doing na naligtas ini duman sa Holocaust. Kaya recognize nindang nagaro hero, no? Great person in the Judaism religion. Kaya ito man so lulubngan ni Oscar Schindler. Mga tugang, ang belief day ni, siguro nagpapailing sa to, and we can connect it to the Virgin Mary na inot bagang binigyan ng grasya na mag-undergo o magadan na dai natunaw an sa iyang lawas. So he was assumed into heaven, she was assumed into heaven without undergoing corruption. That's the future of our religion o itong mga nagtutubod na sa tabang kang grasya ni Jesucristo ang sa tong hawak na pinatawad niya sa mga kasalan is bound to be resurrected. Ngunyan, hindi naman sa Ebanghelyo, nagsasabi ang kagurangnan na maski kita mga related sa dugo, no? We are blood brothers and sisters, urog na nagrararom ang relasyon kung ang brothers and sisters na ini nagtutubod sa Diyos, nagpapaalaw sa indang sadiri, sa iyang kapangyarihan. Kaya, urog na maging brother or sister mo, itong tugang masadugo, kung ining brother or sister, niyaon po sa pag-omo sa Diyos, pagsunod sa iyong kabutan, asin pinapaurog ang
ang gabutan ini sa iyang buhay. Because we have so many brothers and sisters na kapatid nga sa dugo, pero malayo naman ang buhay sa sarong nagtutubod sa Diyos. That's why some of us are closer to our friends. Then also friend, having the same religion, having the same faith. So na pong dapat ang gibuon, pamaibita ining mga tugang tangini, tanganing out pamanlugod, itong pagkaherak ng Diyos, aramtama na Jesus died for all. So, maging ang mga Jews, mga Hudyo, na nainat na inapod sa tuya, papangadit tabagan mga matawang ini. And even now that there is always the war between the Palestinians and the Jews, aramta, they need our prayers. Maski nga ni kita may sa diri man ang problema digdi sa kinaban o sa tuyang nasyon, we have to pray for many people each day, tanganing growing deeper in the love of God, ang sa tuya man na pagkamot, naglalawak man, as nagiging mas makahulugan. Pudi sa mga pamibi ni Santa Maria, Mother of China, kita gapos magdanay sa pagkamot ni Kristo. Sa kawasin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibig kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dolot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang Santa Maria ay nakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanod sa nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo sa mga ngalas na kauswagan kang gabos na santos, sinurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria. Magpadakula kami kanugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kaparuhan kandaga. Asin pinadanay mo sa mga panahon, balakid mong pagkaherak. Kan dinungawan mo sa imong surugon sa iyang kapakumbabaan. Asin itinao mo huli sa iyan parligtas ng tao, anaki mong namumutan si Yesu Kristo. Kaya hukbo din mga angheles, nagsasamba sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sa paman, nag-aarang kaming ipagbuot mo makasanong sa indan sa mga tingog na nagsasabi, Diyos ni
banal, boraban ng gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami pawanala ka ng buon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo. Kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindani na tipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, pinapamaretan niya mo. Magkabuhay kaliwat, ipinapahaya, sa panay ka. Kaya kami nagurumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig mong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karum dumakagurangdan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya, sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, si Kanggabos na mga klero. Siring man karam dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini, sinanggabos ng mga gadan, ng anak ko asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos, namimibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Virgen, inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, asin mga banal na apostoles, asin gabos na santos, sa kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-aumawa sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Madugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sin man ligtas sa gabos na kaporisawan.
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga Si kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, "Katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo." Are pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubod, kan sa imong simbahan, mapakanig ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog na sa imong kabutan, ka nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan, sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you, peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginagawa, kahiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginagawa, Kami mga tugang o sa kagaran ni Yesu Kristo, danay ni analalayan, kan sayang ina, si Maria, siring man, sa pag-alalay sa tuyang mga kaipuhan. Siyang kodero kan Diyos sagpaparang magasalan ng kinabahan paladan mga inaapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumay. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw man ang kagulang
Kagurangnan kami nag-aakaw kan mga langit no na sakramento na mimibi sa imong pagkaherak. Tanganin nag-uugma sa pagrumdong ni Santa Maria Birhen sa pag-arog sa Birhen Mansana. Magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubod sa mo, ligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus. Gementes et flentes, in ac lacrimarum valens, eo ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis Post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici meriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemorazione letamur, eius via intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan ampon kamo kan Diyos na makakaman sa mga paaging pamibin, Santa Maria, Mother of China, sinmanstong patron, Sanudas Tadeo, sa ngarang kanama, Hanaki, asin Espiritu Santo, Amen. dirlutan ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan asin pagkamaot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good luck po sa mga undergo, ma-join duman sa tuyang Paris Medical Mission sa Ngunyan. Thank you very much. Good morning po.